بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, masalila Rohingya musolmanoré dilor sáñte dua. Yar bade Voice of America, Burmese News, zeén niki buiyór hóbor. January 10 tarikor zeén niki Rakhine Pini Arkanor uttor saidor zeén niki Rasidong hoóde cóor híyanor Busidong hoóde Mongdor címar modé Bormar military loi dase, Rakhine military loi dase, Arakan Army loi dase, hátiyar dóri dunú torfóttun dase, AO loi dase aziya maramari óiye de híyano zana giyé. Zeén niki 10 tarikot. Zeén niki beinna sóore Rasidong hoóde cóor híyanor dase maramari óiye de héndilla zaga híyanor kessú faijja maincé dase, zeén niki larái becá-becí solodde híyanolla, laráittu basi faribálla dase kessú manúic dase zaga lori, zaga loijjé de híyano zana giyé. Zeén niki tará dase zaga lori dase oinno mikká foranoré basaibálla táikke. E zaga híyanot dase modot goréde Apuer torfóttun dase hóboror modé hoiyé de híyano zana giyé. Zeén niki Arkanor Rakhine Pinir uttor saidor Rasidong rune dase Busidong hoóde Mongdor címar modé dase Arakan Army loi dase Bormar military loi dase maramari óiye de híyano zana giyé. Ar dase ehón Rakhine Pinir bútore, Arkanor bútore dase laráir hálot dase din bodin dase hóraf ói aiyér, larái dase din bodin bari aiyér buli hoi dase Voice of Americar hóboror modé dase zanaiyé de híyano buza giyé. Ar dase ehón larái de din bodin dase dhoóñr ói aiyér, larái dase dhoóñr ói aiyér. Rakhine Pinir saide hoité sailé Arkanor saidot aziya dase beinna thaimor modé dase Rasidongor dase zeén niki címa zaga híyanot Bormar military loi dase zeén niki Arakan Army hátiyar dóijje de hítar loi dase maramari óiye buli hoi dase Voice of Americar hóboror modé dase hoiyé de híyano zana giyé. Ar dase hás gorí ehón Tangaha Kenla hoóde zeén niki endilla Voice of Americar hóbor mutallek zana de January macor 10 tarikor modé dase maramari óiye de híyan, zeén niki Arkanor modé manúic ókkol dase Daifuri Arkan zagar modé táikke de héndilla modot goríyar daitto dase hóboror modé hoiyé de híyano zana giyé. Yar bade Tangaha Kenla hoóde Rakhine dase, Rakhainor dair ukura dase, UN ta giyé dase, Voice of Americar hóboror modé dase hoiyé de híyano zana giyé. Zeén niki Arakan Army loi Rakhine, Rakhine samor dole Bormar military loi dase fighting óiye de híyan. Endilla 9 baze, 9 baze 10 minitor dormiyanor mazé añárar torfóttun dase hás gorí basi faribálla, zeén niki foranoré basi faribálla dase añára nile giyói, zeén niki Rasidongor cóorottún, zeén niki Petalu hoóde fara híyanor hañsa hainna modé dase maramari becá-becí dase óiye de híyanolla dase añára foranoré basaibálla dase nile giyói buli hoi dase Tangaha Kenla Rakhine dase ukura Apuye UN ta giyé dase Voice of America modé hoiyé de híyano zana giyé. Ar dase héndilla Arakan Army loi Bormar military loi dase fighting ódde, maramari óidde, larái ódde híyanolla dase endilla gulir dase hátiyar ókkol dase abas ókkol fúna zar, endilla dase dhoóñr dhoóñr dase hátiyar ókkol dase maredde híyano zana giyé. Añárar torfóttun dase ehón mumolla dase hondilla kisímor gorá foribó, dase añára ehón dase honikka dase zai nofarir, mumikka zai nofarir, dase mumikka fisé zai nofarir, mumikka zai nofarir, añárattú dase mumikka hono zaibolla ekkán dase rasta dahá no zar. Ar dase añárattú dase ehón yiánor dase gón song ókkol dase yián aros gorir, zeén niki Haisa Agri hoóde híyanor modé zaibolla asé, zeén niki tarattún dase ekkán foranoré basaibálla, zeén niki Rakhine samor dole Bormar samor dole dase maramari óidde dormiyanor híyanor mazé dase faijja manúic ókkole dase ehón endilla 1 mail foijjonto dase atarafo zaga eddur dure zaiyéne dase faijja ókkole zai táker. Zeén niki Arkanor hálot din bodin hóraf ói zargói, toi manúic ókkole becá-becí dhorar, dase tará kessú manúic de foranoré basaibálla dase baáre nile giyói. Aijja dase 10 tarikor modé dase Arakan Army loi Bormar military loi dase maramari óiye de híyan dase zana giyé, ar dase decór hálot dase becá-becí dhoror hálot. Zeén niki Voice of Americar hóbor. Yar bade dase Voice of America Burmese Newsor hóbor. Zeén niki Arkan, Rakhine State or modé dase Bormar military loi dase, Rakhine military loi dase becá-becí maramari ódde híyanor mutalek becá-becí faijja decítta manúic ókkol dase gór bari sára ói giyói, ar becá-becí manúic ókkol hána fina loi duk fadde híyanor. January 10 tarikot 2019 hoóde Rakhine Pinir uttor saidor modé dase óiye de maramari duara dase hálot dase hono nizam, hono cánti nái buli hoi dase hotágan hoó giyé. Aró dase manúic ókkol dase endilla insaniyotor modotor modé dase becá-becí dase muckilotot fori giyói. Ar dase becá-becí dase manúic ókkol gór duar sári dase dágo forer buli hoi dase endilla ziín niki laráittú dase basibálla din bodin dase endilla manúic ókkol dase beci óiyer buli hoi Voice of Americar hóboror modé hoiyé de híyan zanai. Ar maramari óiye de zaga híyanor modé, fura zaga híyanor modé se endilla kessú fara ókkolor modé se faijja manúic ókkol dase decót se neeli aigiyói, ziín niki loraittu basibólla, ziín niki endilla Cauca, Ponnagyun zaga híyanor, town híyanor modé se, hañsar modé se, ziín niki fara híyanor modé se aiyéne dase tará de farattú Ponnagyun, Cauca hoó de zaga híyanor modé se óiye de maramarir duara dase tará dase loraittu basibólla, endilla kulungur tákibolla dase tará endilla oinno zagar modé zai tákibolla tará saá de híyano zanai. Ar tarár dase beca beci dase insaniyotor modotor beca beci zoruri buli hoi, ar tarár dase beca beci dase modot gora foribo buli hoi dase Voice of Americar hóboror modé hoiyé de híyano zanai. Ó manúic ziín niki Arkanor modé lorai ódde híyan dase beca beci manúic ókkol dase musibotor hálot fori zaibo, ar beca beci manúic ókkol dase din bodin dase endilla fara ókkol, gór ókkol dase sári ana dase zargói de híyano zanai. Ar dase ehón dase endilla bout zaga zaga ar lok ókkolttu dase manúic ókkol dase aiccé, tará dase ehón kemor bútore asé. Ar duniyat cún dase hás gorí ehón dase zibá niki thaim ibár modé dase ehón thaimor bútore hoitó sailé dase tará nize baade zaiyóne dase endilla hálotore dase ar tará dase modot der. Ar dase ehón lorai hálot cúrur de híyano dase kuca óiye dase hóboror modé dase zanai de híyano buzá giyé. Zeén niki ehónor thaimor modé dase deri no óite thaimor bútore dase zeén niki hítara nize baade zaiyóne dase hóborgán zanai. Voice of Americar hóbor mutalek zana de Arakan Army loi Burma military loi dormiyanor mazé maramari óiye de híyanolla dase kessú faijja manúic ókkol dase refugee hálotot fori giyói, musibotor hálotot fori giyói. Ar tarár dase insaniyotor beca beci modotor zoruri. Endilla Bormar military loi dase Arakan Army loi dase 2018 bosór híbar modé dase Novemboror macor akéri báingor modé dase Gurra Kampiyanor dase uttor saidot Cauca, Rasidong, Busidong, Ponnagyun endilla asé de zaga ókkolor modé dase maramari thekka thekka dase barbar óiye. Ei de híyanor duara dase faijja manúic ókkol dase endilla gór sári, fara sári dase loraittu basibólla manúic ókkol dase ehón 4000 óre foijjonto dase óiye buli hoi. Endilla Burmese dase mokumo dase ziín niki Arkanor modé dase endilla refugee ókkol hálot boni giyé de endilla modot goríyar daitto dase tará nize baade hotágan hoiyé de híyano zanai. 4000 óre foijjonto dase manúic ókkol dase ehón dorbodor ói giyói, musibotor hálotot, refugee hálotot boni giyói, zibá niki Arakan Army loi dase Borma military loi dormiyanor mazé fighting ódde híyanor duara, zibá niki 2018 modé endilla Busidong, Ponnagyun, dase Rasidong, Cauca hoó de zaga híyanor uttor saidor modé óiye de híyano zanai. Ar dase ehón ziín niki musibotor hálotot fori giyói, ziín niki refugee ókkol tará dase yai toite hísabe dase nizor foranore basibólla tákibolla endilla zagar modé dase tará refugee dase keng dase 10canor óre foijjonto dase yátoba 10canor dase hom endilla dase tará dase kemp ókkol dase bañdá giyé. Ar dase e zaga kemp híyanor bútore dase tará Cauca Miu hoó de zaga híyanor simanar mazé dase Watong hoó de endilla refugee kempor modé, Ponnagyun hoó de cóor híyanor modé dase ziín niki Atta Mraule dase endilla dókate kempor modé tará dase deri no óite dase tará dase din ibár bútore dase zaiyóne dase foóñiccé buli hoi dase Voice of Americar hóboror modé hoiyé de híyano zanai. Ziín niki kessú manúic ókkol dase tará endilla Watong de Ponnagyun hoó de zaga híyanor modé zaiyóne tará dase foranore basibólla dase yai hísabe táki de híyano zanai. Ziín niki Voice of Americar hóbor mutalek. Híyanor modé dase Arakan Army loi Borma military loi fighting or duara dase beca beci manúic ókkol refugee hálotot boni giyói. Tarálla ehónor thaimor modé endilla modot goríyar torfóttu dase yián dase beca beci dase zoruri. Zeén niki endilla kissú modé dase hás gorí ekká ke musibotot no fore fán. Endilla kissú fara ókkolor modé dase rasta ókkol, gáñth ókkol dase manúic ókkol dase bon gorá diya giyé, zeén niki kissú fara ókkolor modé dase manúic ókkol aza goittó no der. Ar dase beca beci dase manúic ókkol de e fara híyanor manúic ókkol dase mana gorí diya dase kissú faijja manúic ókkol dase tará dase modot gorón, taráre basanor modé dase beca beci dase zoruri. Ar taráre dase beca beci dase modot foóñsano to zoruri buli hoi dase U Tin Tun Aung e dase Voice of Americar hóboror modé hoiyé de híyano zanai. Zeén niki farar manúic dase nela gola gorí no fare, tará dase rasta gáñth dase bon gorí diya giyé, kessú manúic dase tará endilla nela gola goittó no der de híyano zanai. Ar manúic híyan dase hás gorí zaiyóne tará zoldi se zoldi basa foribó hoi dase hotágan huá. Ar dase héndilla decótta manúic ókkol dase hás gorí musibotor hálotot foóñsi zagói de híyanor duara dase ehón dase lorai dase, zeén niki lorai dase owat asé, ar lorai dase tíya goráibolla endilla dase siyasi loi dase cánti gorí dase boitók gorí dase mamela yián dase hól no de híyanolla dase Rakhine Piyanor hálot dase, Arkanor hálot dase, refugee ókkol dase refugee boni zargói, ar dase mamela yián dase thánda no aiyé de híyanolla dase din bodin dase military ókkol dase lorai ókkol dase hálot dase hóraf óiye de híyanolla, ar dase zibá niki endilla sáikku dase aikká fore dase Rakhine Amyotha Party zibá niki ANP dase endilla Atweri Musho zibá niki U Tin Aung dase, ehón dase U Tin Aung Kyaw ye dase hóboror mazé hoiyé de yían zana giyé, ze niki Arkanor hálot dase thík no óiyer, ar manúic ókkol beca beci refugee hálotot aizar ar dase Rohingya, ziyán niki ehón Rakhine Fiyanor mazé dase Arkan Army loi Borma military loi mamela soler de yían dase naingiyaré dase honó ekká hól no de endilla yó zana giyé. Ar dase ehón manúic ókkol dase endilla kessú dase beca beci dase dine gin dine dase endilla gas bas kaçi hár, endilla gas bas kaçi dase hár de endilla yó manúic ókkol asé, zin niki endilla hálot doriyat bout kisumor zaga ókkol zai tará nize baze dase tará foranore basar. Ar dase endilla kessú manúic ókkol dase larattú dase basi ene dase endilla manúic ókkol dase oinno zagar mazé ai táke de yían dase endilla thana sara dase endilla decór dase preni asur dase endilla mamela yían dase hotágan hoiyé de yían zana giyé. Oinno farar mazé dase endilla kessú mazé tará bari dase endilla maramari ókkol dase ór, ar dase hás gorí beca beci dase musibotor hálotot asé buli hoi dase hóboror mazé hoiyé de yían zana giyé. Ar dase beggúne dase endilla hókumot loi oinno giya loi dase tará dase modot zeddúr gorí fare eddúr modot gorí félai, yar bade international dase organization ókkol dase zendilla kisumor modot gorá fore endilla kisumor modot gorí félai dase aros goijjé de yían zana giyé. Ziyán niki Arkanor mazé dase manúic ókkol beca beci duk far, tará dase zeddúr gorí fare eddúr dase modot gorí félai aros goijjé. Manúic ókkol dase din bodin refugee hálotot fori zar goijjé yían zana giyé.